Mi pawlkhatte in a lawmngaihte tung pan thuzawhna le hanciam zawh thu tawh itna ngaihna ngah theih nadingin a hun uh tampi beisak uh a, tua in manna nei lo hi. Itna man taktak pen amah le amah hong piang hi a, nang sepzawh thu tawh hi lo hi. Na hanciam zawh thu tawh itna ngaihna ngah sawm kei in. Na lawmngaihpa in hong khen nop manin hong hopih nuam nawn lo thei hi. Na lawmngaihnu in hong ngaih loh manin paulap tuamtuam hong zong thei hi. Tua bang mite paisan lel in. Nang kiang pan a paikhia nuam mite paikhiasak lel inla, nang hong nusia nuam a paulap zongzong mite kinusiasak lel in. Nang a ding ahi lo mite tawh na hun mawk beisak kei inla, hong nusia mite nang a ding hi lo cihna ahih lam phawk in. Nang kiang pan a paikhia nuam mite paikhiasak in. Nang hong ngai lo mite a dingin na hun mawk beisak nawn kei in. Tua bang mite a dingin Johan masa lian 2 neu 19 sungah Lai Siangtho in hih bangin hong gen hi. Khrist gal ahi hi hih mite pen ei pawl hi ngei napi-in hong taisan uh hi. Ei pawl taktak hileh ei tawh hong omkhawm paisuak ding uh ahih manin, tu-in amaute paikhia uh ahih ciangin ei pawl taktak ahih lohna uh hong kilang hi. I simsiat Lai Siangtho tawh tha lakhawm thei dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni-in i gen nop thu in, nang kiang pan a paikhia nuam mite lungnuam takin paikhiasak in. Hanciam zawh thu tawh tua itna ngaihna ngah sawm kei zaw in cih thu ahi hi. Hong nusia mite nang a ding hi nai lo cih phawk inla hoih takin mangpha khak in. Pasian in nang a ding a hoihzaw hong ngaihsutsak ahih lam thei inla, a hun cin ciangin nang ngaihsutna sang hoihzaw hong musak ding cih phawk in. Topa in thupha hong pia ta hen.